Tɩ fo sãn tẽ n kẽ tẽn-gãngã yopoe wã n tʋm tʋʋm t'a zems miskaal zarrate, maa yaa saasã yopoe la fo rʋ n tʋm tʋʋm t'a zems miskaal zarrat, ma alkiyam daare m na n waa ne tɩ woto tɩ fo pag roog n tʋm tʋʋm yooko, pa fo n belg f meng bala. Fo n pag roogã yaa nebã la fo pag n kae, pa wẽnd la fo pagã wã. Fo pagã fo belga f meng bala, maa fo tɩ zĩig gom goam n pa pat fo gom zaala mas zĩ n wɩt nebã yã wã fãa yaa musiibo. Rẽnd tɩ Wẽnnaam yeele bas ya ba y zunub ninsba n vẽneg la sẽn solge zunub nins sẽn vẽnege wa zaru zahira al ismi wa batina, bas y zunub nins sẽn vẽneg la sẽn solg fãa tɩ a yõkra yaa kɛgeng wʋsgo. Tɩ Wẽnnaam yeela inna allazina yaksibuna al isma, a nem la nins sẽn tʋmd zunub rãmba yaa zem t'a solgame t'a vẽnegame sayujzauna, m na n dolb lame yaa bima kanu yaktarifun, bũmb ninga b sã n tʋmda wã zunuba tʋʋma wã. F tʋmame n solg wo, f tʋmame n vẽneg wo, Wẽnnaam yeelame t'a na n dols lame. Wẽnnaam neng yaa fãa yaa ye, fo tʋm n solge fãa yaa ye, fo tʋm n vẽneg yaa fãa yaa ye. Yaa wala yel-sõmdã tʋʋm wã, fo sã n tʋm yel-sõm tʋʋm yaa n solge Wẽnd neng yaa fãa yaa ye, fo tʋm n vẽnege fãa yaa ye. La mosã wa b ratame tɩ yel-sõmdã tʋʋm bɩ fo tʋm n solge na yɩlla fo booko fo nia wa manege tɩ ra tʋʋmdã ra sãame, parce que wakat ning tʋʋm ning sãn vẽneg tɩ nebã fãa bãng tɩ yaa foom tʋm yã wã, nebã pẽgra la nebã bõe la nebã gesga, a na n kẽesa fo bũmb pʋgẽ wã n sãam tʋʋmdã Wẽnnaam nengẽ, n sãam tʋʋmdã Wẽnnaam nengẽ. Kɩtame tɩ fo sã wa na n tʋm tʋʋmde tʋm n solga Wẽnnaam pẽga yẽ na n yɩl la zĩig ninga fo wat n tõe n vẽnega yaa wa neb yaa beed rãmbe tɩ fo rat n wilgm tɩ kũun sakdame, vẽneg tʋʋm neer sakdame sãn pa rẽ tʋʋmdã solgrã menga yẽ neer n yɩɩda zunub rãmba a fãa gill yaa wẽnga a solg la a sẽn vẽneg fãa, a solg la a sẽn vẽneg fãa. Rẽnd tɩ Wẽnnaam yeele tɩ bõe sayugzauna bima kanu yaktarifun, maam Wẽnnaam na n dolem lame neb sẽn tʋm zunub ninsa n solg bɩ yaa b tʋma n vẽnega fãa gilli. Tɩ Wẽnd gɩdg mumindã wala takulu ra wa n dɩ ye, ra wa n dɩ mimma lam yuzkar smullah, bũmb ninga b n kodg n pa tẽe Wẽnnaam yʋʋra, ma b tẽegame la pa Wẽnnaam yʋʋr ye. Pise wakat ninga ne tẽn-kuga rãmb sãn na n kʋb tẽn-kuga yaa b sãn ta b gomnam wa bɩ bõe b gomname la b kodg noaaga bɩ yaa b kodg bʋʋga bɩ yaa b kodg naafa b tẽn-kuga zugu wakat kãngã pa rɩt ye. Maa kifre n yik n kodga kodgr wotone wakat kãngã pa rɩt ye, puisque yaa pa tẽe Wẽnnaam yʋʋra, a pa mi Wẽnd meng wa yaa tẽeda yʋʋra. La bũmb ning Wẽnd yetɩ ahlul kitaba neng wã b rɩ bãmb dãng wã, parce que Wẽnd yeela wa taamukum hillun lakum wa taamuhum hillun. Ahlul kitaba yahud dãmb la nasaar dãmba bãmb zabaasã bãmb koodga a yaa halal ne yãmba lislaamba tɩ tõnd dɩ, a yaa halal ne lislaamba tɩ b tõnd dɩ, yãmb me sẽn kood bũmb ninga bãmb me tõnd dɩ lame a bãmb meng ka le be wa n be wa munafɩgs la zẽng sẽn pa ne la. Et puis yahuda wala tẽn tʋʋm fãa yaa b tʋmda la ne a sɛkl wã wala pa tʋm Musa bɩ Isa yaa ne dũni wa gill wã b tʋma la bãmb me buudã tɛk wa Isa talla yẽ me nabiyaam na tɛka, Musa me talla yẽ me nabiyaam na tɛka, tɩ b boond bãmb tɩ ahlul kitabe sã yaa wala bãmba koodga rɩtame la tõnd munafɩgsã sẽn be b ka gilgd wã bãmba rẽ meng pa rɩt ye. Fo sã n dɩ bãmba rɩɩbã f tõnd tɩ ta taoore tɩ wala Wẽnnaam yeele tɩ y sã n dɩ b rɩɩba yãmb me na n lebg lagm n taar wa bãmb dãmba. Rẽnd ned fãa gũus tɩ neb sãn na neng Wẽnnaam basb n tɩ sãaga b rẽ zaalmã n tɩ tã n tɩ sa fɛt rãmbã fãa n dɩtɩ la b maan da'wa n boonde tɩ b rɩ la b rũms laaga yel ka be rũms la tɩ ta Wẽnnaam taoorã n togs la del ned fãa tõn goamã sẽn dat dũni wã, parce que nan pa pʋ ye n pa pʋ wa ned fãa tõn goamã sẽn date rata tõnd bee radio n goamda rata bao zĩig n televisa foogo meng goam b sẽn dat n tʋf sẽn dat n dɩk n fãe réseau sociaux wã. La mosã wa fo gomda yaa a na fo tõnd tɩ ki yʋʋm tus tɩ fo gomda keta tɩ b namsd f yaoogã pʋga gom n dat gũusga yaa rẽ wala fo sã n maan nebã hal nebã tɩ b rɩ kɩf n rãmbã rɩɩba b rɩ fɛt rãmbã rɩɩba tɩ radio rãmbã bɩ yaa television rãmbã fãa rɩka b n dɩka t'a kẽng satellite wã a tõnd t'a yʋʋm kobsi yʋʋm koba naase t'a fo goamã ket beene tɩ pa malɛk rãmbã sẽn na n gʋls n ning b gaf rãmb wã n bĩnga ye. Rẽnd fo menga tõn wa tuuba tuubg ninga tɩ fo yaool n maan da'wa wẽeng n deng n sãam. Põnda ned fãa gũusi. Mõra yembr yetɩ sã bab pʋda Zeezi yʋʋrã n kodg. Yawa ges wa. Mi tɩ ne gom ninga. Wa gom kãngã yaa gom kãngã meng yiisdo la lislaoongo. Gom kãngã yiisda foo lislaoongo. B yeelame tɩ b pʋda Zeezi yʋʋr la kodgr fãa gilli. B yeelame tɩ b gom ka wa b go yeelame tɩ b pʋd nabiyaam sa sallam yʋʋr meng la yaa wẽnd yʋʋr la n yet tɩ b pʋda wa la fãa yaa lislaam yetɩ b sã n pʋda Zeezi yʋʋr n kodge fo rɩtame yaa tɛg n dɩ wa fo meng rag n nan pa lislaam nan wa b na n yiisa foo lislaoongo wa fo n namsd f meng kae. Ned me n pa lislaam bɩ a goam sẽn dat wa la a rɛɛ sẽn dat la a tʋma sẽn dat wa tɩ ket bilf tɩ Wẽnnaam yõ ned fãa tʋm f sẽn date fo me kũumã raad la b na n sɩng f yõkrẽ tɩ tã alkiyom daare. Ned Wẽnnaam maaned gũudum tɩ Wẽnnaam yeel wala takulu ra wa n tɩ rɩ mimma lam yuzkar smullah alayh bũmb n ninga fõ wa n pa pʋd Wẽnnaam yʋʋra n tẽeg n kodg ra n dɩ ye wa innahu la fisq ad yaa rẽgdo yaa tar yi dĩin n tʋʋm la yã wã ned na n wa rɩ tɩf n dãmbã rɩɩbo yã wã yaa rẽgd sẽn yaa tar yi dũin tʋʋm la yã wã a yetɩ fisq yaa tar yi dĩin tʋʋma.